Iya, tiang kadi manah tiang déwa. Ngiring minakadi surya. Harus betonan sareng sami ring wayang déwa. Uling warsa taun 2008 ngawit jualan iriki ring Pura Dalem Surya rauh mangkin. Nunas ica minakadi titiang polih rauh mangkin sida ngayah napak iriki ring ajeng. Iki malih alit-alit saking Kelabang. Yen ring ijo asal. Loyalis, apa boleh dijo aturin ngayah jaga rauh. Tidak sida, ayah tidak. Uling alit-alit tamu niki mangkin saking sampun kurna-kurna. Atur tetep eksis dumugi ajeng niki sampun sami sida nglestariang warisan. Om Swastiastu. Niki paling sing titiang. Ayo. Kantun déning kenarangé nggih. Punika taler ring panglingsir-panglingsir sané tiosan. Nyak buka wadan gumi. Griya, iriya, iri ngaraning gunung, ya ngaraning sastra, sastran, Sang Hyang Iswara, malinggih di tengah rumun. Tangkal yang lelah di bayangan. Riki paling jangkep, paling jangkep. Maraga Surya wénten, Dalem Pamayun wénten, Ida Déwa Agung wénten, Anak Agung wénten, Soroh Pandé paseken wéh maka sami. Coba ya, saya dulu, Pak. Rauh Ida Paraga Dalang, jalan. Niki gumi tenget, tuh. Yén sing tenget gumi, ya, di kafe bisa metik dengan banyak dengan dia. Mangkin sampun ring masa Kali Yuga. Lepasing Kerta Yuga, liwatin dua para Kali Yuga. Kalah dening dini mangkin sampun. Oh, mujuking Kali Yuga. Sira ja kinucap. Ah, jero wedi mriki ring mercapada, ya kan kaingetan ring leluhur. Mucuk ring kamu. Niscaya nemu kelahan. Amunapi ja sugih, kuasa, wikan, sakti. Yén kantun inucap kaliput déning angkara, natanangan nénten sugih. Cihna luwih pisan. Awit wénten sané kabaos peken siap. Siri Kalingga. Anak luh pepayas muani biasa. Ciri peken siap biasané kalau bawahan. Jadi tinggal metlep cekrek, krek, manten, belanja bayar. Né ciri Kalingga. Luh, luh, pepayas muani biasa. Né luh nganggo nak lanang biasa. Ané luh, ané muani, anu payas luh. Né panemaning kali. Kéwala yan sampun ri tepengan iraga mangkin ngajegang warisan budaya seni budaya Bali larang iraga. Iraga melasar iraga biasa. Maka sami keyakinane rasa percaya. Yan sampun dasar yakin pasti ke. Dina salunglung sabayan kaka. Niki sampun pamekas. Salunglung sabayan kaka, salunglung sabaya-baya antaka. Ini rawah, anak. Iya. Mangkin uningayang titiang ring galah sané mangkin. Wénten minakadi titiang nyaraka nyapada. Ngiring minakadi anggan dané Rakriana Patih, I Gusti Patih Sudarsa. Mungguing kawéntenan jagat iriki ring jagat lemah. Yén sapunapi kadén, yén dija kadén kirangang yadnya, yadnya nak sampun. Uling ngawit, uling nglarang ané madan yadnya, kawit uli pacaruan, panca kerta sampun mati. Kawit yadnya panca kerta. Sané lima, yén kabaos dani, awénten caru nganggé sebilang. Ngadeg minakadi linggih Ida. Ané kelod angin, linggih Ida Sang Hyang Kala Wasa. Kelod kauh Sang Hyang Kala Ulu Gajah. Kan kaja, kaja kauh Sang Hyang Kala Ulu Kebo. Di kaja kangin Sang Hyang Ulu Gagak. Bilang dia tu, Pak. Lagi bos nih, ya, pura, weh. Yang tapi yang lain. Lagi, bos. Lagi, bos. Halo. Pak, ini, Mas. Ingat, ingat, ingat. Sampun, weh. Lagi, bos. Udah ada telur menanam. Bani dia tu, weh. Konen karuan aku sakit begini, panjang. Wis, wis, gering-gering, sasam, Dut, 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 katalo, katalo, dabda bagi banci, dut. Belum bapak selisih, dut. Walau udah bukan Sukawati, yang maya bos dulu, kan? Kodok pesu jadi cari gitu. Oke, siapa, Wing? Ada lagi dulu, apa? Tadi dia ke tengah, pergi nobli, makan siang. Tong tomen, terus saya buka, ijil lah. Aduh. Ya, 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 ya. Tungguin, tungguin, tungguin. Tergiur jajan dulu kalau. Kok kal pesu jalur dulu ya. Kok kita main kal pesu jalur kan dulu tengah. Gitu. Nah, ini ya tuh. Kalau pengajian boleh bisa juluk pesu ke sisi B. Nah, kemana nih juluk B? Nah. Jalur ya tau. Kalau tuh benar, kan aku buat ya. Lagi gini ngomong. Nah, ngomong. Komen jangan bayar kene. Aneh. Coba kok hati. Ibu hati keke. Bos tumben, eh. Apa mau bilang tumben? Apa dengan anak tumben? Pakaian sing lah. Oh. Oleh orang ni apa? Oh. Ni payah bertaruh burung saya bocah ni. Kalau biasa. Oh. Oh. No, gila, bos, kok bawa gini. Tinggal sing bisa. Aduh. Ini kawan kan, nih. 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 Dong beli sing ngawang. Nih. Oh. Tawang beli nih, ya. Nih. Ini nih. Ane. Wah, mana muncul, muncul, wah. Sira niki? Erno. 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 Oh, Erno. Erno, Erni, Erno. Oh, mau nyamuk ya, lu. Erno. Saya nak telepon. Oh, sebelum aku ajak-ajak dewa yang ini. Bahasa lo sing bisa. Onyang, onyang soroh. Ini ada Gusti Haji Rai. Ini abang tuh. Ewa sama tuh bahasa lo sing bisa. Ini kena gede. Oke. Bu Haji gede, Rai. Bu Haji gede, Rai. Mun yen makane salit seduwe alit Rai. Wah, ewoh nih, nana padahal menurut. Demen sana mati yo. Tombén, tombén jani ngaranang beli erang. Apa? Liurina nyamping kén bangké mano. Aén, aén ada bangké nyamping. Apa sing dini margin itu, margin mungkin apa dini margin karena hidup masih pusing. Kaén punya kesulitan pragina nih. Oh, bangké pragina. Bangké pragina. Aduh, pragina paling aluh. Tadi gitu. Mula sih kayaknya tuh. Bisa bayar paling gedé, man. Yang bodoh, ya. Oh. Kemudian bangké kaput dan dikaso. Pas. Ini ruang jaji, ini uli dini, uli di jeng nih. Uli jeng nih. Uli dini. Di jauh uli dini, awak uli payangan désa. Awak ngupa kucit ini. Nah, api apa? Kucit beli mupu kéngkén ci. Ya, dah, ya. Sekarang sih nawang, ini marok lah gaji. Aduh, ini nih. Awak pragina adung-adung beli tombén masih nyén ya kami paling gitu. Patuh. Jang pelih ngalih jalan maro. Maya yang dadal itu semua yang puno kan yang kekel. Maya yang di jalan, di griya apa jaga griya sakti ya. Leh, baru ora di payangan, beli telepon kan pecalangan aja. Begitu. Wéh, udah pragina, pun ini nih, mani maro meles gitu di dalam pingit, di dalam sunyo, payan tuh sugih ke dalam. Liu lah dalam. Liu dalam pingit odalan, oh. Dalam sunyo odalan, dalam tekung odalan. Wih, jangan odalan sih, Bu. Di dalam, dalam hati. Kéngkéna odalan dunia, jadi bakal odalan. Oh. Pandemi gue nih jadi mau ben. Jadi omnya, om nih, om nih. Om, om. Omikron. Bisa kayaknya ben 6 bulan, ben mau. Iya. Tante. Onyang nih keluarganya kan ke Bali. Bisa nih. Pandemi, bro. Udah di mau corona. Kemudian pandemi sing suud-suud. Karena sing ada main demi. Coba ada main demi kan ulang dong. Mas, sing ben memanang geng kayak pandemi ada, main demi ada. Sing ben ngeliono panak demi. Bang, keluarga kau. Makanya undian corona ini cang sebenarnya nak sing dadi kijau beli. Ah, iya. Oh, corona jangan nak kena ada positif corona jangan. Positif kena nang anu. Antuk, ajuk jak orang positif, corona. Pandemi, ya. Oh, undian pandemi, cang sing banget jadi ida-ida. Kurang nang ci kan ci positif. Positif. Kemudian ci benarnya ci mau karantina ci. Mau karantina aja, undian karantina tuh cang. Corona jangan positif. Ya, kemarin. Ya, undian positif itu mau karantina ci, jangan undian karantina ci positif. Mau karantina aja di rumah sing dan dia kan positif corona jangan. 2 bulan jadi. Wah, sakit hati. Naik adek. Ngawal-ngawal. Kemudian bang ini lu malu pasal paling udah awak semua nih. Nah, belajar mau melindar. Oh. Itu deh, kita cara malu pusing paling. Leh, leh, sih kamu. Jauh. Yén kemu madan ngutara ya, dong. Oh. Bang, apa ane purwa daksina? Purwa kangin, oh. Daksina kulon. Angin lalu. Angin lalu. Lon lantas. Sing ada daksina kulon. Boko tengah, lho. Tuh celuluk sing mati. Celuluk nang dadi apa benang kau. Oh, iya. Kebong saru. Yakin metu, oh. Nih, buli anak mau maskeran nih. Cang lah ade nih. Oh. Bulan mau maskeran nih, Bu. Aden cang paling ngalih kurangan. Bulan mau masker nih, Bu. Bulan mau masker. Oh, pasti ada Calonarang nih. Dia tuh di Ubud, mau balik. Mau ketemu aja cewek mau masker. Wih, langsing seksi. Body, wow. Oh, langsing seksi, mau ipah aku mau pisan. Tuh. Mas saya. Oh, tapi gigi ini nih, aduh. Joh nongos. Joh nongos nih. Jongos. Leh, leh, kurangan. Leh, patuh. Jangan ada kakinya dulu. Bungut, bungut, yo. Bungut dah orang. Sing tadi, tadi orang bungut. Sing nabe. Nabe. Orang. Sing tadi, oh, patuh. Apa nang beli maro? Sing tadi orang beli dua tengah ati, ya. Beli sing tadi mau bungut. Cak yo. Cak, apa nang beli? Udah beli. Beli sing tadi mau bungut. Oh. Apa? Apa anggon beli? Kan beli ngorang bungut. Jadi ngorang bungut alusan deh ngorang bungut. Bungut, cie beli, pelih, ha. Man, kenapa orang cang mara? Beli sing dadi bungut, bungut, cie. Ada orang bungut nih. Apa? Kéngkén carané ngalusang? Penyaplok, ah. Ada sakéwala demen ati sih gitu. Apa nih uli joh, uli joh mayané? Uli di Kelabang Muding. Uli Kelabang Muding mai ke Payangan. Oh. Nyén sing nawang gumi Payangan? Nyén sing nawang? Wih, cang sing nawang, sana cang paling parah. Nah, jadi gini nah. Galah gini. Dané Gusti Patih. Oh. Dané Patih iringang beli kalawaning cai. Saja. Ada dini di jagat penulisan. Ada. Man, iya. Di jagat lembah, lemah tulis. Oh, ada di lemah tulis. Oh, celulung kau. Boyong, boyong, celulung. Bangké dulu niki, bangké kecang tulis iki. Masih lah. Kan su jadi. Selang, selang, margi, selang, margi, celulung balik ke mudang. Celulung nih. Celulung. Bangké sih. Jelema kadung tuman, kadung cikangin makauh né jam 2. Ini orang jam 2. Angin makauh. Ya. Ya. Dingeh ci munyi-munyi. Sira niki? Nyén ci, nyén cang. Ai. Nyén yo. Hah? Nyén yo. Luluk kandung. Hah? Gusti Patih. Kena ben cai. Bener, buat kabeh wijak. Né nyéngcénang jagat ini di lemah tulis. Nih, mau maling kasus hilang céngcéng di Ubud nih. Adi hilang céngcéng. Ini lah kayak. Ini lah kayak. Ada di peliakan kau. Oh, gua ngaku ya. Oh. Adi mai. Weh, adi mai kau hilang céngcéng, nah. Ci jelema stres, ci ajak orto. Ih. Cai stres apa, Cang? Adi mau cai-cai, ci kan. Mencang kasih nawang cainya nih. Eh, mana lihat, ci? Eh, berat dulu, ci. Aja di musim vaksin kangin kau, ci raos. Covid kangin kau, cang kau kan kangin sing manis, sing kau kangin nih. Eh, enak umur. Negak cai atur banyak, eh. Bener, nah, nah, sing. Ampun. Sira niki? Roh Kri Anopati, Bapak Sudaksana. Udah misi bapak. Ini misi bapak. Bang mawibawa pemedalan patih, tumben dadi Bapak Patih Sudaksana. Bapak Patih. Doci gede. Nah, oh. Sing aduh. Gustin beli kelawanan Gustin. Cang sing gitu. Dari si Gusti. Bapak, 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 bapak beli. Bapak Gusti Sudaksana. Ini lurus pedang, Pak. Pak Gusti. Iga ajak bekel ci ngaco. Pak Gusti, lurus pedang, Pak Gusti. Pak Gusti. Aratu Gusti Agung. Pemadegan atur niki pinaka dapé wijang jagat lemah tulis angan palungguh ratu kéto cai. Nggih, nika ampun. Oh, iya. Iya. Sugra Ratu, titiang ring Bapak. Oh, Gusti Patih Sudar. Sudarmo. Sudarsana. Nafsu, eh. Luar gitu, rituas ke sira, Roh Kri Anopati. Ledang, ledang, kayuné Ratu. Gus Sengarang Sukunang Raja Busana Yatwana Pola Suara di Kawah Punta Lawan Wijil Beprayu Lumaksana Begi Lawan Sira Kri Anopati. Inggih, durus.